Welcome back, viewers. Aji ami khan la samne te MLA and advisor Mmhonlumo Kikon ase, aro tai ke tai la opinion ekta duita hudi sabo. To sir, 2018 election te solution before election koina apni khan promise kurise. To etu itya tak bi fulfill kura nai. To apni la etu la opor te apni la point of view ki ase? Etu election for solution enika Ram Madhav ama khan laga National General Secretary para kowa toh, etu time te framework agreement bi sign kurise 2015 te. Etu piche te aro agreed position sign kurise. To eman round of talks thaki kena Ravi interlocutor thaka time te ase. Etu ekta positive atmosphere ahi ja para with the belief that agreed position sign kuri kena aro framework agreement sign kuri kena thakia para etu solution to jaldi ahi jabo, eneka ekta bhabna ahi jaise etu time te. To etu ekta moment, ekta time laga response thakise with the hope that solution ahibo. Hoile bi, for whatever reasons, ami khan sob jane, iman deri talks hoi kena ja ase, ahibole para nai. Etu election time te enika bishi hudia para etu jawab dise. Nohole to solution aro election to totally unrelated issue ase. Hoile bi ini public discussion te etu khan bishi ola para etu kotha bi manu khan bishi koi thake. Hoile bi etu ekta time te enika mohol thaka para enika kotha kurise. Itya tak we are very hopeful that the negotiating parties will arrive at a peaceful solution. Etu noha tak to prarthana kuri kena rukhi thakibo. To sir, apni koa nishina utu time te to environment tu positive thakise koile. To apni kobo mon ja tu itya tu environment tu negative na bia ase, to apni ki kobo mon jaise to? Etu negative laga kotha nohoi. Aro 2015 framework agreement sign kuri kena aro NNPG khan logot bi agreed position sign kurise. To etu immediately to enika sign kuribo napari kena thaka sign kuria para enika positive atmosphere create hoi jaise, enika koise ami na. Aro itya tak etu laga basis te negotiation chuli ase. Technical, political, takhan laga majo te, negotiating party laga majo te issues khan ase itya bi. Etu khan resolve kuribole try kuri ase. Etu para I think we are hopeful still. To sir, apni koa nishina last year, last 5 years te NDPP aro BJP para ruling te thakise. Aro coming 5 years te bi NDPP aro BJP para ruling te thakibo koina apni koise. To apni la, etu la opor te apni la confidence level kiman tak ase aro etu la opor apni la opinion ki ase? Etu itya apni khan saile to, people have confidence in this alliance. Etu para ami khan unfortunately this term six sitting MLAs murise. To if you look at the result also of the by-election na, at least two seats to the alliance candidate unopposed olaise. Aro unopposed olabole ekta election te to iman easy nohoi. To unless people have confidence in this alliance, etu result to napabo thakise. Etu ami khan, it is there for all to see. We are very clear and there is no doubt about it. Etu alliance para hi next 5 years aro rule kuribo. To sir, apni koa nishina 2023 election tu ki ki hoile bi kuribo koina koi ase. Aro etu CNTC khan para solution before election etu fulfill nokurile election te boycott kuribo koina koi ase. To etu la opor te apni la opinion ki ase? See, any educated person will know that it is a constitutional process which will be conducted as per the constitution, irrespective of whatever the situation is, and also irrespective of whatever demands people may have. Everybody has the right to express their opinion. Everybody has the right to demand for whatever is their perceived rights. Etu issue duita to olop alag ase. Constitutional process will go as it is. Demand of people will remain as it is. So these are two separate things. But at the same time, as I have already said, this constitutional process will go not because I am saying it, but it is in the constitution. Okay, thank you, sir, for your time. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.